Sige na, day. Kat. Tanaw sa na to. Ha? Habuli, day. Habuli, day. Pasyente, day. Day, gabon. Patay, ganggol, day. Sige na, day. G4 na, day. Mira, be. Ay, kung ayaw, be. Sige na, pahinga. Ayan na. Sige na, parang karalan niya. Sige. Barog tanong. Sige na, hinay lang sa. Stand up. Stand up. Sige, itarong ang gown, day, be. Sige lang, sige lang. Sige. Nahinay ka. Sige, go. Mm. Okay, sorry. Sige, di ato mo standby ha. Kiwig ha. Moingon rami taga ilikuan mo nana. Very good. Very good. Sige. Very good. Very good. Okay, and then exhale. Then, sigurahin. One more. Good. Sige. Very good. Good. Si Z na po yung Z. Tingnan na ni. Z, Jup? Puso ni Zia ang anak. Zia, ano na, Zephora, saka, Zachary, saan yun? Si Zoe niya. Zoe. Basta, alika na. Sige. Sige, very good. Good. Sige, very good. Okay, one more. Okay, very good. Okay na, dito din. Dito pa? Okay. Okay, very good. Good. Yeah. One more. One more. Good. Very good. Sige. Good. Na? Good. Ay, ayun. Wala ang mata. Yung ang mata. Kaya ang mga dugo mo, ang ugat mo sa mga mata mo buto. Yan. Wala na magdugo na yung mata. Okay, kaya mo ang ugat mo buto sa mata. May nalang pula ka. Very good mo. Mas vitamin C mo na. Okay rin na iyan ang magdugo sa mata. Net, yan mo ba? Ano na? Sige. Good. Sige, day na day. Good. Good. Good.
sige. Yan na lang. Okay. Last na dyan ha. Tinuod na dyan last. Huwag mo nang tagalan. Kasi ang tagal-tagal na nandyan sa kanang door. Good. Very good. Very good. Very good. Good. Okay. Sige, sige. Sige pa. One more. Sige pa yun. Tapos na yan. Tapos na yan. Okay. Ako dito. Ito hindi pa kamay. Itong gamay. Itong gamay. Okay. Inhale, exhale. Butalobot. Ay, napagod mo na. Butalobot. Pause dire kay murag na po na Utos kung bata. lubot. Utos lubot. Otong iko. 1, 2, 3, utong. Oops. Okay na, okay na. Amazing. Okay na. Ay, 119. congratulations. 119. 119. 119, baby boy. Congratulations. Laki-laki ng baby mo. Ang laki-laki ng baby. Oh, kiss your mommy. Say hi to your blood na. Dahil kung araw mong bunit sa bata diya, dahil talo ba sa bata? O sige, talo yung bata.